mranga phanda ikona hinkwenu. Savale mena itiva tavotala varure vaisiga kana kurura tsava ya tumbuluko ba mena itiva tavotala varure vaisiga nitukara tinganga nizonda hivalo vate kuhosi atipeli nambo mena itiva tavotala varure vaisiga tinganga nizonda hivalo kuhosi atipeli nambo. Yeah. President Mayengani wavulavula. Yeah, xo sungula vaseketeri va mina vanhu va mina va ka Gaza Vatsonga hi ku angarhela rixaka ra ka hina hi ku angarhela loyi a vulavulaka na n'we hi yena President Mayengani ya luya wa tolo na tolweni. President Mayengani loko a nga chavi ku haxa thwini. Xo sungula i ku na swi tiva ku ni endla yini, ni tlanga music wa njhani, ni tlangela va mani. Ni la ku vulavula hi xitichi xa hina xa Munghana Lonene FM. Xitichi lexi vufambisi bya xona byi nga swi tiviki ku va representa va mani. Vo tsakisa hi ku ya tlanga tinghoma rixa va tsarisa thikithi swi ya mahlweni. A va va tivi vanhu lava representaku a va va tivi na vanhu lava va yingiselaka. So lava mi twa kahle mi tlhe mi ni twisisa. Mi nga ni chengeli hi ku loko mo ni chengela mi nge ni heti. Ku na problem aka xitichi xa ka hina. Ku tlhe ku va na tinkingha to tala ka xitichi xa ka hina. Hi vufambisi bya xitichi na vufambisi lebyi nga hundza kusuka malembe ndzhaku bya xitichi xa ka hina. I ku vanhu lavaya a va swi tivi ku va representa yini. Loko vo swi tiva ku va representa va mani a va ta endla swilo swa right. A ni tivi ku vo vhonyotele mhaka ku phela remember n'we van'wana mi nga swi tiviki vanhu lava hinkwavo nga laha ka Munghana Lonene va tirha hi ti-contract. After COVID un'wana na un'wanyana va tirha hi ti-contract laha. A ka ha ku na vanhu va permanent laha. I van'wa ti-contract vanhu lava. Se maybe vo tsarisa thikithi ku ha hi tirhi contract. A va na ti-interest aka rixaka ra ka hina. A va naveli ku swilo swi famba kahle va kurisa ririmi ra ka hina. Hayi ku a ni swi koti ku ya yimbelela mapiano mara swi na nkoka ku ni kurisa rixaka ra ka hina ririmi ra ka hina. So a ni la ku vulavula ngopfu hi mhaka ya risimu ro tsema lembe. Swi endle malembe yo tala ngopfu. Risimu ra lembe a ni tivi ku vufambisi bya xitichi mi fika mi tshama na vana va n'wina mi ku n'wananga i vona nga ku hi nga tsema hi rini lembe. Ivi n'wana wa wena ku no leswi machangani leswi mi nga swi hoxi. A hi tsemeni hi le ra mapiano ra hi tsemeni hi le ro karhi. Se a ni twisisi ku va yisa lava swilo leswi va swi hlela na va mani. Phela a nga kona loyi a nga swi tiviki ku majority ya tinsimu leti tlangaka ka radio ti-record company ta diesel va diesel ti-compile. Sweswo ha swi tiva. U fana na mina loko lava ku ni ku pruvela ni nga ku pruvela simple. A ni va hoxeriwa timali ka ti-Shoprite vanhu lava. A ta nghene ka ti-account direct. Hambi ti nghena ka ti-account direct ti va ti huma ka un'wanyana wa family member ti ya ka yena. Se
ti-record company ti ya xava na ti-record label ti ya xava ti-compiler ta hina na vufambisi bya hina va capture ku tsema rihi risimu because an twisisi ku why ku fanekele tinsimu ta Xitsonga ti nga tsemi lembe ku ri ku vayingiseri va xitichi lexiya 101% not 100% 101% a va tsema hi tinsimu ta ka vona a va tsema lembe hi tinsimu ta ka vona all over kun'wana na kun'wana village na village a va tsema hi tinsimu ta ka vona se mara n'wehe kwalano mi tsema hi risimu leri laviwaka hi n'wehe na vanghani va n'wehe hi mhaka ku n'wehe mi hakeriwini then mi ya tsema lembe hi risimu ra vanghani va n'wina okay Phalaphala FM va tseme Syria community so va pfumelela va Phalaphala FM ku va vhotela risimu ra lembe ngoba mi alela va pfumelela va Khozi FM ku va vhotela Khuzani a tsema lembe ngoba mi alela va pfumelela va Thobela FM ku va chuza Master KG wa ka vona a tsema lembe ngoba mi alela mi phunte ngopfu vun'wini madegere de a tshama vo swiphunta swo fana na vun'wini SABC yi endle kahle yi nga mi tirhisa hi tikontraka hinkwenu ntirho walowo mi tirhaka wona a wu permanent loko munhu a la ku lawula xilo lawuli xi xa yena radio yaleyo ya vun'wini loko i la ku lawula xi xa wena lexi nga xa wena xi xo ka xi nga ri xa wena u nga ti nyiki matimba ka xona u nga pfuki u ti nyika matimba ka xi xo ka xi nga ri xa wena a ya n'wina radio yaleyo ni te mi nga ni katsi ka thyaka ra n'wina right yes a ni vula swa ti-award na sweswi mi nga ni katsi ka thyaka ra ti-award a ni jiki na sesi Rose va ni fonerini sesi Rose lava fambisaka xitichi sweswi ni vula ku hi vo venge le henhla ka vanhu lava va nga laha hinkwavo sweswi vanhu lava le nkuwankuwa ni va nyike ti-condition ta mina leti ni nga va byela ku a na ha lavi ku va involve na swilo leswi swa vona va ni komberini marani a rini so radio liya ya ka hina va yi capturini yi capture-riwe swiphunta swi pfumelela vanhu va endla leswi va swi lavaka ku na van'wanyana sorry phela yindlu leyi yi vhakaxela yi na vupfhumba byo tala n'wani va byela ku va yima va nga ti ya laha ni nga kona yindlu leyi ni nga yi aka hi mali yo yimbelela ni kombela mi tima movha n'wana bava timani movha ni live sorry and then vhe mi tirha ku stopa vanhu ku halano ni live please danke ya sorry mi ta ni khomela so vufambisi bya xitichi xa ka hina a byi na mhaka na vuyimbeleri bya ka hina a na ha vulavula hi ku tixaka letin'wanyani va tsema lembe hi tinghoma ta ka vona se vo alela voho ntsena mi yo phunta ku fika kwini n'wehe mi byeriwa ku mi endla yini mi nga endli yini mi pfumelela na hina hi la ku hambi mo ka mi nga tsemi hi mina mo tsema hi Xamaccombo hambi mo tsema hi Makhensa tsende ko va ku tsemera xichangani a ni na problem ni nga tsaka ngopfu ko va ku tseme risimu ra ka hina pfumelelani vanhu va vhota va endla swilo leswi va swi lavaka i mhaka ya ku loko votiwa laha ka leswi a swi fana na ti-award a ni ya ka ti-award loko votiwa mi ya xerhelana na mali ya masagwadi se lahaya ma swi tiva ku ta ku loko votiwa mali liya yi ta ya kwini yi ta ka nkwama lowu wa SABC se tshikani swilo leswi mi nge le ku swi endleni kona ka radio yaleyo ka tin'wani mo ka mi nga voni swilo ku fana na hina for instance sesi Rose munhu wa catering mi famba swiseveseve leswi hinkwaswo mi nga mi endla catering a mi swi twi ku machangani ma chaya tinghoma tini n'we a mi swi twi ku machangani ma chaya tinghoma kwini laha mi fambaka koho n'we a mi ri ku decorateni ka n'wana wa khazi wa mina laha ka n'wamankene ka siyandana a mi swi twi ku vanhu lava va chaya tinghoma tini n'we tshikani swilo leswi mi nge le ku swi endleni kwalaho lexi nga ta xi vula n'wina vufambisi bya xitichi na vahaxi va ka Munghana Lonene i ku mehe munhu un'wana na un'wanyani loyi a lwa na mina ka Munghana Lonene yi herile game ya yena mina ni hlawuriwile no hlawuriwa hi Xikwembu bibele yi ri ku na vanhu Xikwembu xi ku ku na vanhu lava ni ti hlawuleleke vo
akuna loyi nga ta va endla nchumu loyi a nga zama ku lwa na mina set up for a failure va ku hi va amusinkanyana va lwa na mina va ku hi va bongi nkanyana va lwa na mina va ku hi va maguvani a va lwa na mina va ku hi va James Kwambani va ku hi va Lawrence Ubisi va ku hi va Jamela Maakani wa compiler tshava leyi yi tiva mi ta rhurha mi siya n'wina the worst party ku mi tirha hi tikontraka mi van'wa tikontraka that's the main problem. Okay, song of the year ni mi winise Tsami Boy why mi nga tlangangi Tsami Boy at Malembe mi winise ye mi te song of the year why mi nga tlangangi ye ani mi te yo song of the year ani ra hi swona swi mi nga swi endla mara why mi nga tlangangi ye ku hi ye song of the year Tsami Boy why mi nga tlangangi ye mi delela ngopfu vun'wini mi le ku hitoloveleni hinkwenu kwalaho mi le ku hitoloveleni vun'wini mi tunga with tichomi ta vun'wina phela the reason ku tshame ku va na shut down and everything a swi sukela kwala ka swilo leswi mi nge le ku swi endleni se mi nga yi tlheriseli ndzhaku mi nga drageli rixaka ra ka hina ndzhaku na hina hi la ku tsema lembe hi tinsimu ta ka hina na mena na ku tsema lembe hi Xamaccombo hambi wo cha DJ Choir or macingilani tsende wo va u tseme lembe hi tinsimu ta Xitsonga why hina hi fake hi tshikeleriwa why hina hi fake hi tshikeleriwa hi vun'wina hi twa hi vun'wini hi ku xitichi xexo xa rixaka munhu a lawuli xi xa yena a nga lawuli xo va xikarhi xa yena xilo ku nga ri xa wena wa vonisana i ku a hi vonisaneni laha hi tirha njhani hi karhele hi vun'wina byongo lebya n'wina lebyi nga byi nela hi mpfula byongo lebya n'wina lebyi byi nela hi mpfula byongo lebyi mi hleketa honge byongo bya yena munhu wa kona byo va hala ndzi ka xikhwama wo tsopola a hleketa a tsopola a hleketa byongo byo biwa hi moya swi ta ka ti-award a mi endli swi swa right mi discourage vana va vanhu ma va destroya hina aka n'we ma destroya i mana nga yi twi nghoma ya xongi ya ku i munhu wa munhu ku i hit ko va n'we mi nga phunta mi famba kwini mi hanya kwini vun'wini mi hanya na va mani vun'wina mo hanya mabakweni vun'wini mi nga yi toloveli vun'wini xilo hambi ku votiwa mara hi tiva reality na vanhu fact i ku hi tiva reality leyi meni yi tivaka na wehe wa yi tiva mi discourage va Xamaccombo mi discourage va DJ Mumba van'we vo tala va vona hi ti-one hit wonder va nge fani na Mayengani a nga ta vuya na hit lembe na lembe va nge he vuyi aka music va vuya va ta kombisa ku va tshame va endla yini ma va destroy amba encourage amba aki i ku kholene mhlongo wa n'wina ma fa mi ti tlanganyana ta khale ta kholene mhlongo mi tolovela thyaka n'we mi nga yi toloveli vun'wina mi le ku yi toloveleni radio yaleyo ya vun'wina radio yaleyo kumbe mi twi nga ku mi dumini loko mi twi nga mi dumini famba mi endla festival mi ri vahaxi ke mi byela vanhu ku hina vahaxi ta va hi ri stadium hi vona ku mi ta mi ya vona hi mani n'wina ntirho wa n'wina i ku fambisa mahungu i ku goboza i ku hi gobozela tinsimu letintshwa leti ha ku humaku na leti nge le ku beni i ntirho wa journalism i ku goboza i ku fambisa mahungu nga va mu tivi ntirho wa vun'wina nga va mu tivi ntirho wa n'wina ni vulavulela na tinqambi letin'wanyani mhaka ku loko vo vulavula mi ta va destroya va nge vi na xona fighting spirit leyi nga na Mayengani mina a ni xaveleli a ni xavele ku chayiwa le ka radio a ni xaveleli nchumu a ni chomi ya munhu ngoma ya mithondzo no vha ni tseme lembe hambi wa yi chaya hambi wa no va yingisela ni yingiseli swa n'wina loko mi tlanga tinghoma ta mehe mi tlangela vayingiseri van'we lava mi yingiselaka wa ni yingiseli me a ni yingiseli a ni yingiseli mara one day ri ta mi xela kambirhi xitichi xexo mi ta famba mi xi siya sesi Rose n'we mi tlangana na last week laha Xilumani hotel n'we mi ku Beni wa Ndzondha na i xivutiso muni xexo Beni wa Ndzondha hi number mani hi number mani mi Ndzondha hi number mani problem mi twi nga ku leswi n'we mi nga bihisa swona mbirhi na me ni bihise swona mbirhi mina loko ni nga ri sharp na munhu ni vulavula live so loko ni nga ri sharp a swi tiva ku ni yime kwini ni fila njhani hi yena
hayi leswi swa n'we swa ku hleketelela. So na hina hi lava ku tsema lembe tinsimu ta ka hina. Hi lava ku tsema lembe tinsimu ta ka hina. Mara it's fine, na loko mi nga endli it's fine. Mi ta suka kwala. Mina vanhu lava va lona mega radio ya ku sale 4 ntsena. 4. Sale ba ri 4. Mbita ya vovo yi gati ngengetse. Loko I lwana munhu anga luna wena, Xikwembu xi dilana na wena. Dozi ra mina I rikulu. So, ani nga la ku lehisa. Ani la ku va byela sweswo ku ta ku ava endli swi swa right. Ku mani I fila njhani, mani swa n'wi kwatisa a pfutsekelile kule. Tirhi wena mina. A nchomi ya n'wina mina. A ntirhi wena because mina va zamini ku destroy ya volo tsandeka. Se wa mfaka I xavela vanhu lava nga zama ku destroy. Hinkwavo va tshama swin'we la. Problem ku mi tshame ku ati mithinini mi tunga ku mbalavula na makhumbi. Mbalavula na vanhu. A hi hinkwenu mi ndzondhaku kwala. Mbavula na vanhu va vuya va ta vula va ku loyi. Ku fana na Magubane a ndzondha too much. That's why I tirha Tshwane FM sweswi. Relegation. A wa ha vuyi ka SABC loko zo famba la. Famba nga fambi kahle. Hayi leso I lava na va mani. Le misaveni. So, aba tsemi lembe tinsimu ta hina. Va tshika na swilo leswi va swi endlaka swa ku discourage ya tinkambi ta vanhu. Maybe n'we mi tunga nga ku va yisa lava house, maybe va yisa lava va hanya fake life. Nkambi yin'wana na yin'wanyana leyi lovaka ya ti-house ya music luwa n'we mi va tekela ku henhla ku va huma everyday a TV. Va pfumala na yindlu. Va tlula hi makhensi u tsale wa ke masheni makhensi. Va tlula hi va DJ Mfundisi. Va tlula hi va Cool B. Va aka tiyindlu. Maybe va fana na vun'wina a mi na tiyindlu. Mi yo qacha aka va master. That's why mi nga naveleli vana va vanhu swa kahle. Loko va fa vanghani va n'wina lava mi vandla ku Song of the Year, ho twa ku a nga ha ri na mali. Ho twa ku va teka yindlu. A ni va phupuruka. A hi phupuruki. Tinkambi ta ka Gaza Pace leyi mi nga yi khoma hi yona a hi akeni tiyindlu. Hi aka tiyindlu lava va nga mi chavisa va humi ka TV. Va fika va xuta ka timovha to ka ti nga ri ta vona. Hina hi tiva ntiyiso a ni hi hanya na vo vanhu lava. Lava va hanyela kule na vo phela. Hi tiva everything. Ti-soccer player ti tiva player yin'wana na yin'wanyana. Ti-artist ti tiva artist yin'wana na yin'wanyana. So va nga zi va mi chavisini me. Futhi mina ni nga na yindlu hi na ti-artist ta South Africa. Kumbe n'wana kombeta yin'we ya triple story leyi hindzaku ya mina yi nga na parking ya le henhla. Ku kombeta ku leswi mi swi vonaka a hi swona. Leswi mi swi vonaka n'we aka TV ku vona Jackie Chan a wa henhla ka Carlton Center a nga tshoveki nenge. Ku vona Swazineka munhu un'wana na un'wana loyi a n'wi baku hi xibakele wo wa afa. A reality leswi. Ku na reality ka life. Ku na reality. Reality na ku mi kombela ku reality loko hi vulavula hi reality hi vulavula yini. N'we a mi tivi reality. N'we na ku mi komba reality. Leyi I reality leyi. I reality leyi. A hi fake leyi. A swi fakiwi. Fiki ni xava yindlu hi bondo mina ni sungula ku xuta loko I bought a house. Hina hi tirhisa lexi na timing. A hi phupuruki. A hi phupuruki. Mi delela ngopfu vun'wini. Mi endla lexi mi xi lavaka hi radio yeleyo ka yi nga ri ya n'wina. Why yi lava ku lawula xo ka xi nga ri xa wena? A hi xa wena xexi nga lawuli xo ka xi nga ri xa wena. Lawula vana va wena. Hi leyi I reality leyi. Lawula vana vo ka va nga vana va wena nga lawuli swo ka swi nga ri swa wena. Hi karhele vun'wini. Hi karhele too much. Hi karhele. It's enough. Swilo leswi mi swi endlaka. Se ta hi mi set up kunene. Mina futhi se sharp la sharp. Hi ta mi set up kunene. Loko mi la ku endla swilo leswi mi swi endlaka. Loko ma stop ku endla swilo leswi mi swi endlaka hi ta mi set up kunene. Mi rhandza ngopfu mali vun'wini.